Garda, Mícheál an seo a rís ó glór an Gael, Tásúla an gúisir ar fád Cmaid Slán agus siú Sahaile. Nás an Jaanúcht ó fáite agan gona clé craibh take ras, tá chun roint Cleachtadh dhéanamh ar na Peile le Peile rís. So, don ciorcad cosíocht agus Peile inniu, séad bhfuil le tastáil ná. Dar nó I líróid Peile, freisin tá chun Comhpháirtí úsáid, tá padí agamsa inniu chun é sin dhéanamh linn comá. Agus tír cúpla cón nó marcóirí chun iad legamach agus na cuid marcóirí sin dhéanamh agus bhfuil déanamh na cosíocht agus na ciorcad sin. So, tugaíach le go nniu agus déanamh roint Cleachtadh. Má sibh. Má sibh a Garda, so don céad bhír inniu tá díreach chun an taobhsús dhéanamh. Taobhsús intine agus taobhsús leis na gusa comá. So tá chun an gná rud dhéanamid leis an mala an áir seo ach tá chun or Comhpháirtí padí úsáid don bhír seo a réanós. So tá chun pás a lábha clé, pás a lábha jazz, kick pás clé, kick pás jazz dhéanamh. So léir mór mit ceann go meildah ar dúspóir chun sé dhéanamh. Pás a lábha, kick pás, kick pás. So má sibh a Garda, beidir cúig bhéidir ar a chéile an sin 60 bhéidir ón a chéile agus leanaráig ar fáid 3 second spec céibh cín is féidir bhá. Má sibh. So den dar bhír inniu tá chun gná kick pass fiche nó fiche cúig slot dhéanamh bhfuil anú sáil sa Peile Gaile. So éagsúil ón taobhsús áit raibh mar déanamh punt pass le cos díreach, bhí mar gúsáid taobh stiit an cosa chun an líróid a leige agus é kickáil a roigadí ar Comhpháirtí. So déanamh ceann go meall le padí os mo chóir an seo, so tá padí beidir fiche cúig slot os mo chóir. Traithní mér agus chuirm an cos amach ar an taobh ónas go tagann an líróid isteach. Agus tíir is seach san hocht. So má sibh a Garda, bhainigí sibh úsáid an sin ar fáid 3 second agus feic céibh cín is féidir leatsa agus na Comhpháirtí á. Má sibh. Má sibh a Garda, so don tríú bhír inniu tá chun Cleachtadh agus Peile dhéanamh ar na bunscilne agus tá chun Cleachtadh agus Peile dhéanamh ar na scilne cintóireachta a bhfuil an tábhachtach agus ag tastáil agus muidig immert Peile. Go bhfuil tá gáilíor DE, tá mé héin agus padí ag seaspéidir fiche cúig slot ón na chéile, agus tá mise chun líróid ord a thuirt go padí, agus tá sesin chun líróid íseal a thuirt dom ag an am cinál chéine. Agus nar bearmid graimar na gáilíor sin déanamid a bhallart ónas go de Cleachtadh sin agus déanamh na gá rud le chéile. So, siúla mé trí ceann go meall le padí, so tá mise chun ceann íseal a chur, tá sesin chun ceann ord a chur, right? Agus a bhallart, íseal agus ord. So just be cinnte go dhéanamh sibh a bhallart scaciil or agus leanaráige for 3 second agus feic céibh cín is féidir bhá. Má sibh. Má sibh a Garda, so don cathrú bhír inniu tá chun a rís scilne ar bunscilne Cleachtadh agus Peile déanamh ar na bunscilne agus freisin tá chun béim a chur ar ghlachtas leis an fricíníomh agus a líróid ag dul i clí mar
Bordín sa Aclaíocht le Mícheál Peile. So go buna suck tamad chun gá marcúí nó gá cóna le amach beidir def éidir ón na chéile. Tá de Comhpháirtí chun seasa bhí cóna bhar a hain. Tá mise chun sudan amach, cos a scoopy haar timple cóna bhar dó, pas a lába bhorca paddy, an sin nar a haim haar timple ar paddy, tá sesin an líor a cór ord sa spéir, an mach ar an taobh nó sios ar an gá haobh dó comma. So tá orm frickin í bhí aanamh agus a líróid sin á. So siúla mé 3 count go mell, agus go bheice mit chuna sa aanamh day. So tusí mi cóna bhar a hain, sudan amach. Tá sé dul. So rud tábhacht the carda ná chuinnig bhíh dul có tapí agus go féidirh ar fa truc a second agus an béim ar an friccaníomh gaciile óra héintú thar timpeall ar de Comhpháirtí. So roiig lear fa truc a second agus fé céhhéh cín is féidir ball. Má sibh. Máis a carda, seo é cú go bhír agus mé déirnach go bhéh dhéanamh agan inniu le Cleachtadh Peile agus Cleachtadh le Comhpháirtí. Agus bunasach tá right sprí chun a bheith agan, tá tréis réalta le amach le cúig dahanana I grúp réalta sin le cóin na marcóirí, is cibh éimeanna le amach mas ruí gur dahorú. Agus tá mise chun seach sa lár, ag fannach mar bharcíní réile dul agus nar gléim ma Comhpháirtí paddy da, tam se chun ráib amach I dhéanamh agus ráib a rasise seachadí an lár, fannach mar bharcíní réile dul don dar count. So déanam mi count go mellnús go bheith chun sa dhéanamh. Trustí am sa lár. Am a bharcíní? Buí. Darragh. Bán. Agus dar nóí a rasise seach sa lár. So lánig I ráib a carda fa truc a second agus fé céhhéh dahanana is féidir frickin. Má sibh. Gurm. Buí. Darragh. Bán. Gurm. Glas. Bán. Buí. Gurm. Jeus ar fad a carda, má sibh an sin. Tású agan gur bhain sibh hain agus bhar Comhpháirtithe sult as an gheorcad Cleachtadh Peile le Comhpháirtí inniu. Gur míon mágad paddy má Comhpháirtí álinn as a chuid éireacht an seo lom inniu chumá. So ar réin le chuile seach an beo, tá mé hain Seán agus Liam a gurí workúirí ar eáil. So cinnte tafaí inna bhar hain agus na bhí seán sin a cheolna ráid cúin ag síbh na Facebook nó Instagram glórna bhil. Buna scóil bhúd an na buclaí nó na congaí is fearr sa tír around it. So, í an céadú eile weimse, cinnte go fáilte slán, í Cleachtadh ar an bell agus fáiligí sa bhaile. Má sibh agus feic mé sibh go luam. Slán a gcuid.